Ja mensen, goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Dit is Gino Vien, dit is het programma A Konfo na wi sani. E kon na un kamera doro, un tv, un radio, un telefoon. Dit na Gino Vien, obiaman Gino Vien. Kantasi obia titi na a nen fu a obia disi. Mensen, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Anana, a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kabra, profe fu mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu sabana. Dati na mi, mi na pikin fu ala den presi dati. A so. Da so mi e bari un dape wan bigi odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Mi e gi den grani, mi e gi den lespeki disi. Mi du wan sani even, because mi si a internet, mi e go change so mi rede. En hopelijk mi kan du wantu sani fu stop en. Ja, brada. Ik zie het gaat in en uit. Mensen, un hori change so, you know, mi no sabi tide fa, kan fa weer de so. Maar na so a de, brada nanga sisa. En dan, leki fa mi taki, mi gi den konfo fu unu grani nanga lespeki fasi. A program tide na tapu a sonde bakadina disi, als ik het goed heb. Ja, vandaag is 10 juli 2022. Ja, mensen. Dan mi e bari odi dape gi ala sma dape na Sranan, na Kawna, na Para, Nickerie, Coronie, Saramacca, Drietabbetje, Langatabetje, Boven Brokopondo, ala den sma dape na ini a binnenland, mi e bari un dape wan bigi odi, ala sma dape na Pad fu Wanica, Latour pasi, Kweekluis, fa den kari en, Van Kallenweg, Rangu pasi, Shawnee Boys, Nieuw Zuidwest, dape na Sranan, mi e bari un dape wan bigi, bigi odi tide ini a program A Konfo na wi sani. En mi e bari den sma dape na ini Frans Guyana wan bigi odi tu dape, Celine, Veroniki, odi, odi, anga ala den sma dape na ini Frankrijk, Frans Guyana. Mi e bari dape wan bigi odi, san mi no kari en nen dape tide, mi e bari un dape wan bigi odi. En dan mi e go na Europa, mi frei go even go na Europa. Hiu. Mi e bari ala den sma dape na ini Europa wan bigi odi, lespeki, grani nanga sakafasi dape na ini Nederland kondre. Bembre dape, Amsterdam, Groningen, Zwolle, Utrecht, Lelystad, Hilversum. Ala den presi dape, mi e bari un dape. En Arnhem, Arwegen, ala den wegen, wegen, wegen dape na Tata. Grani, grani, lespeki fasi di un kon tide arki a program Na wi sani, mensen. Ja, a internet e go in en uit, mi si, en mi pikinso, dege, dege, pikinso. Maria, èn den ben bari den sma dape odi dape na ini Frankrijk, Bayo, Meos, Marigate, den alamala dape na ini Frankrijk. San mi no kari nen, mi e bari un dape wan bigi odi, lespeki, grani nanga sakafasi op deze mooie zondag. Èn ala den sma dape na ini België, odi, odi, Orlando dape, Kathleen, Patrick, ala sma dape. Èn mi e bari ala den sma dape na ini a heri grontapu wan bigi odi pe yu mag de tide fu arki a program A Konfo na wi sani. Mi e si wan dame taigi mi taki, wan sisa kon taki, wan sisa taigi mi taki, no, sanede yu man sidon rustig tapu a sturu? Ma na so mi de na, yu no, na so, mi no man sidon rustig. Na a fasi fa A Konfo e meki mi go, dan na so mi e go, yu sabi toch, a no taki mi de nanga den helemaal niet bij zo, srefi, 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 srefi. Ya, dan mi e feliciteer ala sma tide san ben abi wan bigi verjaardag, nanga den wan san ben abi a dei na fesi, a mi e bari wan bigi, bigi, bigi happy, happy, gefeliciteerd met je grote verjaardag. A sisa fu mi Connie, Connie, dape na ini Tata Kondre. A tapu wan bigi yari tide, èn den alamala san o tapu bigi yari, un nyan, un dringi, san un musu du. Meegezegd, meegenomen, en eten en drinken. Èn den sma san abi sikiwan na oso, of na ati-oso, un kon esi baka na mindri un lobiwan. Èn den wan san tyari lobiwan go na sabana in de afgelopen dagen, ik condoleer u allemaal en veel sterkte met uw verlies. Ya mensen, san mi wani tyari kon tide baka, lobi yusrefi, brasa yusrefi. Tron wan nanga den konfo fu yu, bika dati na sani. Konfo a no wan kulturu, konfo na yu, yu na konfo. Efu yu a wan Kromanti, na yu na Kromanti. Efu yu a wan Apuku, yu na Apuku. Efu yu a wan bakru, yu na bakru. Klaar Kees, niks anders. Yu ferstan? Èn daarom brada sisa, no trowe noti gwe, no taigi den, no meki no wan sma taigi yu taki yu mus tron yu pangi gwe, yu mus tron disi gwe, yu mus tron dati gwe. A no bun, na fa den kari en, na duivelse dinges. Dat betekent un alamala tapu a grontapu a duivels. Ya mensen toch. Ya toch. Mensen, tide wi o taki abra wan tori, wan brada tyari wan tori, a brada taki no. Brada, yere no. Yu e taki abra bakru, yu e taki abra Kromanti, yu e taki a, ma taki wan pikinso abra fa obiaman kan tyari densrefi kon bondru makandra. Wan moi tori dape yara. Wan moi sani a brada disi aksi, ma mi o tyari en leki fa mi sabi en. Ma in elk geval, san mi wani taigi un brada sisa, a no trobi fa yu e firi. A no trobi te yu e wiki mamanten. A no trobi san yu e du. Yu mus sabi wan sani taki yu na konfo, konfo na yu. Èn yu na yorka, yorka na yu. A no trobi fa. A no trobi, luku no, a no trobi sortu ras na yu. Yu kan de blaka, yu kan de Sneisi, yu kan de Ingi, yu kan disi, yu kan de Dogla, yu kan de Yapanesi, dan Hindustan, yu kan de Laos, yu kan, ala sortu folku yu mag de. Maar a principe, a basis, je bent een yorka, je bent konfo. Dati na ala sani. Luku no, a manipulatie san jaren, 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 dusun, dusun, dusun yari. Yu abi bepaalde libisma san wani controle a grontapu, wani controle son libisma, wani de den basi, dan den man create wan lo sani fu bruya wi. Yu ferstan? Te yu e go yu e taki, ya, yu no e taki bun, yu mus taki mi taal, mi taal moro bun. Yu wiri no bun, a susu san yu weri no bun, a empi san yu weri no bun. Ei, a wagi san yu e rei a no wan bun wagi. Yu si fa a libisma e manipuleer a heri sani tapu a, luku a grontapu. Sma e taki grontapu no prati nanga libi. A no tru, libisma kande no prati nanga leti. Ma grontapu prati, a grontapu de, na wi libisma e kon e bruya grontapu. Èn e bruya unsrefi. Un wani kon poti, a no alamala, na yu abi klik san wani poti a grontapu paro fa den wani. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na a fuka, dati na a problem. Luku mi dringi even. Dati de a problem tapu a grontapu. Èn a problem disi, son sma e taki, ei, mi pina yongu, mi wani kon gudu yongu. A so mi o libi langa. Na so mi o libi mi heri libi langa. Kande so. Of mi na wan frow, na so mi o libi langa. Of mi na wan man, a so mi o libi mi heri libi langa. Kande na so. Bika di yu kon a grontapu, yu ben abi wan man, yu ben abi wan uma. Yu no ben abi, dan fa yu wani kon now taki yu wani abi wan frow, yu wani abi wan uma? Fa? Omdat sma taki na san de. Omdat san wan man kon a skrifi wan Bijbel taki a Bijbel poti ini a srefi soso, man en vrouw moeten samen zijn, bla, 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 moeten kinderen maken, bla, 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 ala so sani, ala so sani ini a Bijbel. Na so? Nee toch? No toch, no toch. Na manipulatie dape toch. Yu ferstan? Daarom, brada sisa, a manipulatie is groot tapu a grontapu disi, ma a grontapu switi. A manipulatie kon taki de groot ini libisma. Ma a grontapu switi yara. A switi gevaarlijk. Ma te yu go moksi anga libisma, dan yu e si a probleem san libisma wani poti na yu tapu, san libi wani druk kon na yu tapu. Dan den e taki, yu san. Den taki yu mus abi wan oso, yu mus abi so, yu mus abi so. Ma yu ben go luku a sani bun. Yu sidon bun, moi, den taki, ei, ala den sani dati, yo. Mi no abi den sani disi, mi no abi den. En mi libi gewoon, dan mi de kba. Yu ferstan? Ma nee, a no bun. Yu no e libi bun. Yu no e du a sani na a fasi. A watra san yu e meki dape, a no so yu meki a watra. Ma yu si na so mi meki a watra, so mi wani meki a watra, so mi konfo taigi mi meki a watra, so mi meki en. Ma a watra e taigi taki no, a no so. A watra e taki, yu mus nyan so wan nyan. Want na disi, of yu no mus nyan so wan sani. Want na a Kromanti no wani. Ma a Kromanti noiti sori mi, a konfo san mi abi noiti sori mi taki mi no man nyan tomati. Ma dan fa yu e kon taigi mi so wan sani? Efu yu sori mi taki, luku, a marki na yu anu, den sani san e opo na yu anu, na bikasi di yu e nyan a tomati a daro. Dan mi o taki, oo, dan mi o stop luku, dan mi o luku efu a o gwe. Dan efu a o gwe, mi taki, oo, na dati. Ma no gewoon yu kon taigi mi na tomati, dan mi stop nyan tomati, ma a sani de mi, a de flaka de ete. Yu ferstan? Dan is het een probleem. En dape a sani e kon toch. A sani san libisma e wani kon poti tapu unu. Yu sabi so. Sma wani kon bepaal. En san tu a tra sani toch, brada sisa. A moi tori tu toch. Dati te libisma e si taki den abi wan sani, den abi wan konfo san man si. Want wan dei san a go na a da wan presi, da a luku wan sma, da te a sma taki luku no. Na ingi fu yu. E aksi fu wan win. Ala leisi, ala leisi. Dan now yu si taki, wakti, ai, mi ben si so wan sani. Oo, dan te a sma taki, ai, na so wan sani mi ben si, ma a truth a sma e taigi. Omdat a sma, den konfo di a sma ai, en a konfo fu yu kruderi nanga a sma fu meki a sma taigi yu a sani dati. Want dati e psa toch. Dan now a sma now san taigi yu a sani, a go miti ete tu dri sma en a e taigi den sma sani abra densrefi. Now a sma dati e prakseri taki, ei, wakti yongu. Mi kan du dati, dati betekent mi kan go seti wan dofo meki sani, meki sma kon na mi. Yu ferstan? Dan den go na wan obia, zogenaamde obiaman tu. Dan a man taki, ya man, yu e wroko yongu, mi o seti kon, mi o wasi dan. Dan mi o gi spikri, dan yu kan go wroko. Ma na fa sma man e spikri yu, poti na bangi. A no so. Yu ferstan? A man wasi gewoon, a man bla bla bla, a man gi wantu bui taki ai bun. Yu ferstan? Yu e go now prakseri taki a obiasma now. Maar je bent geen obiaman. Wan trutru obiaman. Wan sani na tata seni kon gi taki a gi ala den konfo, a gi ala sani, a gi ala den a makti. No. Wan leki fa mi taigi yu, brada sisa, un alamala abi konfo, yorka, èn alamala fu iniwan fu den abi den sabi. Iniwan fu den. A no trobi efu yu e meki watra, a no trobi efu yu e meki bori nyan, a no trobi efu yu e meki yu fu wroko, abi koloku fu en wroko, a no trobi, iniwan abi. Ma na probleem san e psa nownow de tapu a grontapu disi. Want den man si, den uma anga den man si taki, ei, mi no go go na goeiemorgen meneer, goeiemorgen mevrouw moro. Mi kan tan na oso, mi meki wan kampu, dan mi verkondig dati mi e wroko. Dan den sma e kon, dan den sma e tyari moni kon gi mi, dan mi e sidon gewoon tapu nat, mi o teki leki fa a de. Èn plei dati mi abi wan obia, dan mi e bigin wasi sma, èn du ala sortu sani, yu ferstan? Èn dati na sani. Tide van de dag, yu abi omeni obiasama. Dan mi o go direct abra san ede obiaman anga obia-uma no man kon sama. San mi o si, san mi o taki. A bigi probleem de, brada nanga sisa. Er zijn vele kwakzalvers. Mi o taki a tru. Vele kwakzalvers onder obiaman. San de trutru, san Nana Tata seni kon, a no taki a sama dati a kisi wan sani, of a go teki wan sani, of sma taigi en taki a obiaman. A den sma disi tu e meki en moeilijk fu taki obiaman kon na makandra. Want mi dyaso, fa mi dyaso, mi no trobi efu den man opo wan, fa den kari en, wan, fa yu kan taki en, wan club of some, wan club taki wan bond of wat san den man wani du, taki ala obiaman e kon na makandra, e sidon, e gi prakseri, e gi taki. A no trobi efu yu na wan san go teki, san abi sweri, a no trobi, maar o de wan sani taki a probleem san de trutru, taki iniwan obiasama, den kwakzalvers san de, den no wani kon. Want den sabi taki te den wan san de leki fa mi de, san Nana Tata seni obia kon, dan a taki fu dati no de na fasi. No de na bun fasi. A taki o de taki wan bruya o kon, trobi o kon. Omdat meeste geval den wan san go teki, san abi, san abra kon na den, yu o abi taki den wani taigi sani san sonten no de so. Want yu teki yu sreka wan tra fasi leki den. Bika yu sreka san Nana Tata seni obia kon, a no a sem sreka san a sma dati abra san kon na den èn go teki, yu ferstan, a no a sem. Want te yu abi sweri, toch? Yu na abra den o abra en kon gi en leri fa yu mus go na uman nen. Yu ferstan? A so a dati e wroko. A sweri o sori sani tu, ma un sabi taki, leki fa mi sabi taki, sweri no man du ala wroko. No man du. Dati mi sabi 100%, mi e taki fa a de. Want wan sweri a wan bakru. Yu ferstan? A problema de tu taki obiasama, den man dati, den sma dati, son fu den, tide van de dag, is meer om het geld. Is meer aan het geld om te leven, fu libi den libi, dan fu yepi sma. Den no de fu yepi sma. Den man e prakseri a moni na eerste sani, a tweede sani, derde sani, oké, fa mi o du a wroko disi, fa mi o du a sani disi. Yu ferstan? Dan yu abi taki te den man disi de toch, efu yu go na son prei toch, yu e si kande tu, dri, fo, feifi kande obiaman dape toch. Ma yu si alamala den wan uku of alamala den tra sei, den no de taki sidon wan fasi, sidon wan presi, den alamala moksi kon na wan. Of dati den go, a man san e lon a prei, a obiasama san e lon a prei, den no go taki: ei, brada, luku mi dyaso, efu yu abi mi fanowdu, yu kan kon na mi. Efu wan sani de, of mi e taki, efu mi si wan sani san no de bun, mi kan kai yu. Efu yu du dati, yu o kisi problem kande nanga a man dati. Want a man o prakseri now, a obiaman san e lon a prei o prakseri taki: no, mi no wani kon yepi mi, omdat san ede mi no. Want dan yu kon aksi mi dadelijk, kon aksi mi dadelijk moni. Yu ferstan, yu si a sani san, daarom a sani disi de toch, brada, sisa. A eenheid no man kon, omdat iniwan fu son obiaman na a moni. Den no wani prati, mi no abi den moni fanowdu. Den no wani prati, den aksi, altijd den prakseri fu prati. Altijd. Den no wani prati, den wani de. Èn den wani de taki, efu yu go, den o taigi yu taki, den o luku yu so taki: o, san yu sabi? Yu sabi toch, daarom yu no abi a wroko, mi abi a wroko, mi o lon a wroko, yu sabi toch. Ma èn e go so, èn e go so. Luku, a heri sani fu kon makandra, a no de wan bigi sani. Èn efu yu krin toch, brada sisa, te yu krin, yu anu krin, yu ati krin, èn yu e du wan sani bun gi wan sma, anga heri ati, anga ala lobi, anga switi bikasi. Mi o taigi wan sani, brada sisa, altijd mi e taki a sani disi, mi o taki en baka. Abi obia san Nana Tata seni kon gi yu, na wan blessing. Na wan zegen, leki fa den man e taki ala sortu fasi. Ma na wan sani san yu leki libisma mus abi en ini yu tu, èn a sani dati na lobi fu yepi sama. A lobi fu yepi fu sama, a no kon anga wan tra anu. Taki, te mi yepi yu, mi gi mi moni, te mi yepi yu, mi kisi disi baka. Èn tide van de dag, na san dati de. Te mi yepi yu, mi pai mi. Yu mus gi mi so, yu mus gi mi so. Na san de. Dati na, efu yu go na wan obiaman, na soso tru obiaman, wan man o taigi taki, no, gi mi wan sigara, gi mi wan dringi. A obia o taigi taki, te a wroko kaba, obia o taki, luku, mi du so, mi du so. Ala sani go krin, moi, switi. Dan luku, disi na mi tangi san mi aksi fu yu fu gi mi. Dan mi o taigi taki, gi mi tu pangi, gi mi wan anisa, gi mi wan dringi, gi mi wan sigara. Dati na tangi fu a man. Dan obia o kande o taigi taki luku, efu yu wani gi mi asi wan sani, dati na yu, ma a no fu mi. Mi no e aksi. Yu ferstan? Mi no e aksi. Want mi no abi en fanowdu. Mi e luku mi asi tu. Wi e luku un asi. Mi o taigi wan sani bun, arki dya, brada sisa. Den obiaman, trutru obiaman, den kon fu a obia e luku a asi fu en bun na fasi. Oké. A problema fu kon makandra no kon pasa. Efu yu si a pasa, brada sisa, na wan wonder. Want efu un kon makandra, kon tyari un ede kon makandra, toch? Dan un kan puru den zure appels, trowe den zure appel gwe. Want er zijn vele zure appels. Èn luku, a kon makandra kan de obiaman san Nana Tata gi obia nanga sweri. Kan kon makandra. Dat is onmogelijk, ma kon, maar o tyari fuka. Omdat sweri toch, brada sisa. Den man, den sma dati, den abi wan sortu denki taki yu no man puru en. Èn a denki moro furu e go op boven a gemogen. Want te den man abi sweri, dan den man e fergiti taki a Nana Tata e bestaan. Dan yu e yere moro furu den man e taki abra Gado. Den Gado fu a Bijbel. Jezus Christus, amen, dit, dat. No. Mi no e wroko nanga Jezus Christus, amen, Bijbel sani. No. No. Mi na plain a Nana Tata. Klaar Kees, niks anders. Yu ferstan? Èn den man dati, te yu yere den go Jezus Christus dati, ala sortu sani, Gabriel, ala den nonsens sani dati, is gewoon manipulatie. Want yu konfo no e go anga moksi anga Bijbel sani. Het bestaat niet. A no de. Yu ferstan? Dan den man dati o tyari fromu kon. Èn dati sonten den man dati o kon ini a presi. Dan den wani kon taki tongo, Apuku tongo, Ingi tongo, ma a tongo san den taki a no a tru tongo. Dan yu now san sreka na a fasi, san abi obia, san Nana Tata seni kon gi yu. Yu o taigi den man taki a tongo san yu e taki a no a tongo, brada of sisa. Dan a man o wani daag yu uit taki no, na. Dan yu now no wani kruderi, a obia fi yusrefi o taki no krutu anga den man disi. No krutu, bika yu no wini of o tyari wan sortu dege feyanti san kon èn mi no de nanga feyanti, dan yu e waka gwe toch. Yu e waka gwe bika luku, mi o taigi wan sani, èn e go fu dompu tata anga dompu disi, dompu dati, man bilo, man da bilo, man da tapu. No, a no e go so. A no e go so. A e go na taki a respeki nanga a sabi san yu leki obia, tru obiaman sabi, èn taki wan trawan o wani kon taigi wan tra sani, san yu sabi 100 procent a no so. Yu ferstan? Ma dati daarom, a discussie, a sani disi musu kon tussen obiaman nanga den wan san abi sweri. Taki un kon makandra, èn dan un taki, omdat zij de, èn un mus de tru nanga unsrefi toch. Un mus de tru nanga unsrefi, omdat zij de, efu yu no de tru nanga yusrefi, yu no prakseri a moni. Yu mus prakseri den libisama san e kon, san e suku yepi, èn san e kon, san e teki ala den moni san den wroko omeni yari, san go leni moni, san e kon na yu fu feni wan lusu, bika na kromanti, na bakru, na kiri fodu, na yorka e trobi den. Yu ferstan? A dati yu mus prakseri. Te wan sma e kon na yu, yu mus prakseri a libisama nowtu. No wan moni sani mus de ini yu ede. Neks no mus de ini yu ede. A enigste sani mus de ini yu ede na a sani dati. Èn dati na a problema san e de, a eenheid fu den obiaman no man wroko. Wan luku, yu abi wan lo, fa mi taki en kaba, wan lo kwakzalvers toch, brada sisa. Te yu miti den man dati toch, leki obiaman toch. Dan yu taigi den man taki luku, a sani san yu e wroko dape a no wan obia. Yu nanga man kan kisi trobi gevaarlijk. Ya toch, yu nanga man kan kisi trobi gevaarlijk. Want fa mi dyaso, fa mi sidon dya, a no taki fa mi dyaso, fa mi sidon dya. Efu mi waka miti yu, mi o taigi yu plein taki, ei, a sani san yu abi a no wan obia. Mi o taigi yu plein a no wan obia. San na tata seni kon gi yu. Yu e kari en wan obia, ma no wan sani na tata seni kon, san yu, fanafu yu mama bere, a de na yu. A no wan obia. Na wan sani san meki. Na wan sani san, kande no wan obia, kande no wan sweri srefi yu abi, na wan sani san wan sma taigi yu taki a dati yu abi, ma yu no abi noti. Of sonten sani de na bere, no e wroko, ma yu wani meki a wroko, yu e dwengi meki a wroko, dan a o wroko wan pisi gi yu, dan later yu o mankeri. Dan mi taigi yu taki a no wan sani, a no wan obia dape, ma na wan bakru dape. Dan yu musu respeki san mi e taigi. Bika mi no taigi lo. Ma efu yu no wani bribi mi, dan kon kari en kon toch. Dan kari en kon gi mi toch. Dan mi o taigi yu precies san na en. Dan wi o krutu. Yu ferstan? Na so. Na so, dan wi o krutu, dan wi o luku. Dan te wi o krutu, dan wi abi sma lontu, mus sabi taki un mus abi getuige toch. Getuige mus de toch. Getuige mus de, want yu no mus go de na dan sma san kan en record en tapu, poti en tapu video tu. Èn dati na a problema san o psa te yu now kon leki wan obiaman. O kon taki nanga den man disi na, kon taki un kari wan konmakandra, hè? Konmakandra. Dan yu kon taigi mi taki, leki fa mi taki a bifo, yu a obia. Yu a obia, yu a obia, yu a obia. Ma ala di, ala fosi a taki dan obia, mi taki un alamala pe wan no obia. Un nanga sweri wi e wroko. Ma sweri na bakru, of nanga yorka wi e wroko. Dan wi o test unsrefi toch. Dan na a basi, a basi, want ini obia abi en basi, hè? A basi fu mi na Titi, Kantasi obia. Dan efu yu taigi mi a basi fu yu a wan kromanti, dan mi o taigi yu kari na kromanti kon. Dan mi o kari mi kromanti, dan mi nanga kromanti, dan wi o taki kromanti, dan wi o luku, dan wi o taki, dan wi o luku. Want efu yu a sweri, sweri a bakru toch, fa un taki a kromanti. Fa un taki a kromanti. Yu sabi toch. Dan yu no kon prei tape gi mi. Drai a tape mi, drai a tape, san yu e drai gi sma, meki sma denki. Of ya, dan a trawan now na wan puku, dan mi taki kari a puku fu yu kon. Dan wi o kruderi, dan mi o kari, dan a puku fu mi o waka kon toch, dan mi kon, mi o bigin taki nanga yu toch. Dan yu piki mi toch. Ma dan yu no kon piki mi Sranan tongo toch, dan a sma mi o taigi yu taki, dan un kan stop leki dyaso. Dan yu go baka, wan piai, a busi ingi. Kon un taki a piai ingi, piai tongo no. Yu ferstan? Of a watra ingi, dan wi e taki a tongo dati toch. Dan so a e go, ma dan den man of den uma san na pe san mi, dan Mi taki taki so, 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 a no de so. Yu mus respeki san mi e taigi. A no taki mi e kontro prei basi, bika un alamala basi. Ma san no kon taki den o obrigeri, taki no, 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 mi na so, so, so. Dan den o waka gwe kande. Èn kande mi waka gwe tu fu no tyari. Tide te yu taki, taki o. Dan den no wani meki a dyebri waka kon now. Dan fu na a dyebri no waka kon, dan wi o go a oso. Yu ferstan? Dape o kon taki a wan no man kon bikasi a trawan no wani kon si taki a no san de san e denki of a na san e poti ini en ede of san e taigi sma na so. Want a e lei gi libisma. Yu ferstan? Van de dag, niet lang geleden, mi no taki geleden, mi yere wan e taki a sweri fu mi. Moi. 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 A du wan wroko, a taki a sweri fu mi. Moi, dati bun. Yu sabi toch, dati switi, yu si. Sma e arki mi. Sma e arki mi. Fu meki taki wi leki san e kon suku yepi, san sabi taki a na obiaman disi, of a man disi san e wroko dyaso, anga sowan sani e wroko, want a no mus de wan syen fu taigi sma luku mi e wroko anga wan sweri. Nee, a no mus de wan syen. Want a sweri, a ben sabi na en fasi. A obia abi en sani na en fasi. A yorka abi en sani na en fasi. Yu ferstan? Dan wi abi fu gi den na grani na leti fu no taki law anga un mofo. Meki a sweri firi taki a e de teri mi na a fasi na so mi de, a so den mus tyari mi. Yu ferstan? Want te yu go a pranasi, toch, den wan sabi sweri na pranasi, den taki gewoon a sweri fu a pranasi. Dan yu san e wroko anga en, yu taki gewoon a sweri toch, dan is het klaar toch. Yu ferstan? Dan te wi e kon makandra, no kon prei obia, taki mi na obia. No, mi kan kon taki mi na obia. Yu mus taki yu a sweri, dan wi e ferstan makandra. Yu ferstan? Na sowan un kan kon makandra. A sowan un kan lespeki unsrefi. Yu ferstan? Èn na sowan mi e aksi den anga ala lespeki nanga grani. Un tyari unsrefi suma na unu. No kori sma, no kori a sweri. No kori a yorka. Èn libisma taki fa a de, dan a man sidon, a man switi. Dan yu e firi sribi gangan toch. Yu ferstan? Na leki a puku waka kon toch. Ma a puku si taki no, a sama disi no man poti mi na a fasi, dan mi o prei en. Dan o prei yu toch. Dan a no meki yu sabi suma na en toch. Yu ferstan? Of a no kon srefisrefi meki yu si en. Yu ferstan, brada sisa? A so, na so a musu de na ini wi alamala san e du a wroko fu a na tata. Un mus du a wroko na a switi fasi, na a lobi fasi. Un no mus du a wroko taki na a moni fasi wi e luku a sani, dan wi e prei bigi fasi tu. Want a bigi fasi san wi e prei libisma, a na noti, na soso. Na soso, yu ferstan? Luku, brada nanga sisa. A tori san brada disi aksi san mi e taki dyaso, a wan moi sani, a kon makandra fu wi ala obiasama kon taki wan fu Sranan kondre. Taki un bondru kon, èn den alamala san e du fromu, un mus taki abra den. Ma un abi lespeki, un no mus kosi unsrefi, un no mus kosi unsrefi, a no e go no wan presi. A no e go no wan presi, un mus abi lespeki gi un alamala. A no trobi san, un no mus kosi un disi dati, dan disi dati, dan disi. No. Ma den geporde appels, un puru den na dorosei, puru den na dorosei, puru den sani de na dorosei toch. Omdat saide, a no kan taki yu e go, yu bere e hati, dan te yu go, dan a man e taki yu heri skin e hati. A man taki yu e go nyan a man taki yu bere e hati, ma dan te yu go na a man, a man e taki yu heri skin e hati yu. Dan disi dati na a aisa fu disi dati, a kromanti disi, ala, yu mus wasi feifi watra, yu mus gi wan tafra. Nee toch. Nee toch. Yu no kan du dati nanga libisma toch. Efu yu no sabi na wroko, efu yu no abi na sweri, efu yu no abi na obia, no go hori sma spotu. Want a yu wroko gi yu, belasting kan de 100.000 sma, a 101.000 san o kai yu, na en o gi problema. Èn a o kon. O kon. Èn daarom sisa nanga brada, un no frede te un e go na obia sama kampu. Un no frede taki nanga den, un no frede aksi den nanga san yu e wroko. San na obia nen, of san na sweri nen. Want den sweri abi moi nen yere. Ala den sweri nanga den obia abi moi nen, nanga den yorka abi moi nen. Yu ferstan? Dan meki den taigi yu, dan yu sabi fa te yu de, yu no kan, yu no abi taki p'pa of basi, bika den sani dati na, kon mi taki, na moro furu ego, wan sani fu meki yu firi. Hei, no. Daarom mi e taigi den brada nanga sisa, mi te un e taki nanga mi, no kari mi p'pa, un no kari mi disi, dati. Te a konfo, te a obia o kon taki titi. Winsi a obia no de, un no kari mi basi, un no kari mi den sani dati. Mi o taigi yu direct, no kari mi a sani dati, omdati mi no lobi a nen, mi no lobi a sani dati. Kari mi gewoon brada Gino. Brada Gino. Efu Titi de a lontu, den o taki Titi, o fa, dan Titi o taki ai, Titi o sori taki o, ai mi de. Yu ferstan? Omdati san ede, a fasi, a lespeki, a grani, dati na a bigi sani. Klaar Kees. Klaar Kees. No wan fromu sani no mus de. Yu ferstan? Efu yu abi wan nen, yu e meki kari na yu nen. Yu ferstan? Ma leki fa mi taki, a kon makandra kan kon, ma a basis, un alamala so doro, yu e taki, ei, mi na obia, mi na sweri, a sweri mi na so, efu a yorka, efu a bakru, a obia mi si fu mi na so, a basi fu en na so, a basi nen na so, a klari. Èn dan un kon taki switi. Èn dati te un abi un fanowdu, efu yu sidon nanga wan wroko, yu no musu denki noti. Yu no mus kon nanga taki, ei, no, efu mi kari a man disi, a man o kon, ma dan mi mus prati moro nanga a man disi. No, no denki so. Yu fasi nanga wan wroko, kari, ei! Ei, Abu! Yo, man, wan problem dya, wan frow dyaso, yo, wan sani bari na en tapu, mi no man taki a tongo. Mi no sabi san e taki. Yu man lon kon luku san e psa. Ai, wakti, mi o luku san yu o du, mi e kon. Oké, mi e kon. Klaar. Dati. Dan wi e go gi anu. Te un kaba, un nyan wan dringi, of wi e nyan wan nyan even. Un bala fu smoko wan sigara. Klaar. Go a oso. Na so a mus de. A no taki atibron mus kon, a no taki bigi ai mus kon. Nee. Wi e moksi kon makandra. Èn a no kon taki yu o kari mi ala ten fu gebruik mi, want mi o taigi yu plen taki, ei, brada, yere na, obia fu mi o taigi yu taki yere na. San yu denki, na gebruik yu wani gebruik mi fu du yu wroko. Èn a e go so. No, no, a e go so. Yu ferstan? A misbruik. San trawan e meki trawan, e meki trawan du, den misbruik trawan. Teki trawan konfo fu yepi den e wroko. No. Yu si tok, brada, sisa. Dati mi wani taki, omdat san ede, a sani san a brada disi aksi mi, a so wan moi tori, yu sabi tok. Èn a sani disi o yepi den wan san e suku yepi moro esi. Èn a sani san un mus tapu tu, un mus tapu aksi den sma omeni dusun, dusun, dusun moni. Den sma san e libi na Sranan, den no man pai en. Ma den buitenlanders, kon mi taki den buitenlanders, brada nanga sisa fu unu, dus de Nederlanders, de Amerikanen, de Fransianen, de Frankrijk, de Belgiërs. Sonten den no man pai en tu. Un no mus go luku taki, ei, a koers hei so, mi o aksi den someni dala. Mi yere na soso euro nanga dala den man e taki te yu go na wan obiakampu, dan yu de na Sranan, dan den man e aksi euro, den man e aksi dala. Te mi aksi den man, yu e taki a Engels, yu e taki a Duits, yu e taki disi. Den aksi den taki a obia fu yu e taki a tongo dati. No? Na san dati mus kon tu taki a man, a kon wan anga den obiaman mus kon tu taki un no brudu den sma. Want un e brudu den sma. Èn den kwakzalvers, un mus tapu san un e du, want un e hori sma spotu. Un e hori sma spotu. Èn un no prakseri un o waka frei gewoon te a dei kon fu go na sabana. Fosi a dei doro fu go na sabana, dati un o waka, shh, a pasi o frei. Want a dei san yu miti wan sma, leki fa mi taki a 1001 sma san un o miti. Kande a sma roei yu helemaal uit. Want dan kande a sma kari yu, dan a sma, yu aksi a sma omeni dusun dusun dala of euro. Dan a sma, a moni san a sma tyari kon gi yu na wan moni san a sma sweti tranga, dan yu teki en, dan a moni go so vup, èn a sma no si no wan yepi. A sma dati kan go na sabana gi yu. Èn te a go na sabana, na trobi efu na yu heri famiri e roei yu uit. Dan san yu du? Poti wan kunu tapu a heri famiri fu yu. Un denki den sani dati. Un denki den sani dati. Want wan libisma ati kan switi moi so, switi switi. Ma na yu san o go pori a sma ati anga en anu. A yu, omdat zij de, je bent een kwakzalver. Yu no abi no wan makti san Nana Tata gi yu fu kon yepi na a sma. Yu no go na skoro fu drai wan piloot, ma yu e go baka, yu e go ini a plane, yu e prei wan piloot, dan yu e crash a plane, meki a plane fadon, meki omeni dusun sma dede, dan yu e kon scot-vrij uit a plane, noti no sani anga yu. Toch? Ma omdat a stumi, stumi, a don sani san yu du, dan dati kon pasa. Want efu yu no abi, efu yu no abi, want sonten, sonten libisma e prakseri taki yu abi a obia toch, a obia de na yu toch. Taki yu leki libisma e du a wroko. No, brada. Fa mi dyaso de toch, brada sisa. A no mi e du a wroko. Na obia e du a wroko. Mi no afrontu taki mi o opo zomaar, dan mi o go meki wan puku watra zomaar. Mi no e du en. Mi no e du en, mi no du en, brada nanga sisa. Solanga Titi taki opo, kon go piki wiri. Wan du wasi den kon wasi a puku. Mi no e opo go du neks. Mi no e opo du neks. Mi, a fa mi sidon so, so mi o sidon. Dan mi teki wan sigara mi e smoko wan. Solanga a no piki mi, mi no gwe. Ma den sma disi, den kwakzalvers, gewoon den man e opo, ei, go piki a puku wiri, o meki wan puku watra. A man o meki a watra toch. Den o meki a watra toch. Gewoon den man teki a wiri, den man poti a wiri. Ei, go wasi. Klaar. Sondro wi e taki zegen a watra. Wi e taki sreki a watra. Want yu abi sma san e taki zegen, wi e taki sreki, sondro taki yu go, dan yu teki a watra, yu teki a wiri, dan yu snapu fesi a watra, dan konfo a obia, den konfo na baka obia, den kon dan den sreki a watra na fasi. Yu ferstan? Èn den, brada, a sani disi, a no wan moeilijk sani fu tapu. Yu leki libisma toch, brada sisa. San de. Un si a program disi, mi e aksi un alamala fu share en, èn gi mi a thumb up tapu YouTube, Facebook, un share en, share a program disi. Èn just, èn mi e begi un subscribe na a program. Yu ferstan? Omdat te un prati a wortu fu mi, anga den video san mi poti, toch? Dan furu libisma, furu brada nanga sisa fu unu san de, san no sabi densrefi, o soso fu luku den video fu mi o leri furu. Yu ferstan? Dan dati o hori den kwakzalvers achter. Tak' den brada nanga sisa fu unu no go na den sma disi. Of te yu e go na den man disi, yu go na den sma disi, yu e si precies taki, ei no, a tori disi, brada Gino ben taki en, un mus luku bun. Un mus luku te un e go na den kampu taki un mus luku so, un mus luku so taki suma na obia, anga san yu e wroko, anga san den behandel, anga san den du. Èn un no frede taki. No obia sama no kan tapu yu mofo taki yu no mus aksi vraag of yu e aksi tumsi. Zodra yu doro fesi wan obia sama, dan taki yu e aksi tumsi, yu mus waka gwe. Yu mus waka gwe direct. Yu mus de anga lobi, a obia sama mus de altijd anga lobi nanga switi. Ma te yu e go, dan yu fesi span, dan na 10 minuten dan luku koti kba. Dan mi e gi wan lijst dya van Maagdenstraat go te na Dokter Stromenstraat, den sani san yu mus bai. Èn den libisma, den brada nanga sisa fu unu, un e teki a lijst, dan un e go, ma mi o taigi un wan sani tu, brada nanga sisa, toch. Te un e go, a man of a uma koti a luku gi unu, go na oso, go sidon denki, go kruderi nanga den bigisma fu yu. Dan yu e piki, yu no piki direct ya. Yu no mus go direct in de boot met a obia sama. Te yu a man of a uma, yu go denki a tori disi. No, yu no a ten, efu yu no du disi, esi, esi, esi. No arki a sani dati. No arki a sani dati. Want a man no kan taigi taki na esi esi, na baka wan dei yu mus du en, baka tu dei. Sonten, sonten, son sani yu mus du den esi esi, ma yu abi go kruderi nanga yusrefi toch. Yu abi go kruderi nanga yusrefi toch. Want efu ala den ten san pasa, dan now yu e kon, dan a obiaman o taigi baka tu dei, efu yu no du dati, dati o psa nanga yu, dati o psa nanga yu, dati san psa nanga den dei, san dati no psa nanga mi. Yu mus go denki, brada nanga sisa. Yu mus go denki. Want efu yu no go denki, brada nanga sisa, dan ga je direct in de zee met zo'n persoon. Dan san o psa nanga yu? Want kande son sani san a obia of a sweri taigi yu, of a yorka taigi yu. Sonten den sani tru, afu tru, afu no tru. Dati te yu taki dati luku, a man kon taki a sma te yu o wasi feifi watra, ma ini a tori fu yu, yu si taki na dri watra nomo yu wasi. Dan yu taigi a man taki luku no, mi o wasi dri watra nomo, den tu watra dati mi no o wasi. A man no kan dwengi yu fu wasi watra san yu no wani wasi. A sma no kan dwengi yu fu abi wan tafra, wan kra tafra san yu no wani. A no kan dwengi yu fu go a busi. A no kan dwengi yu fu go a liba. A no kan. Ala sani na yu, leki konfo, leki yorka, e meki sma du sani san yu wani. Yu no meki sma taigi yu taki den o du disi gi yu, èn yu taki ya, doe maar. Tan nanga lasi. Den teki ala sani fu yu. Yu e lasi ala sani fu yu. In plaats yu kon beti, san mi wani taigi unu taki, a obia, a sweri, a yorka abi den verantwoording gi na obia, gi na sweri, gi a yorka, anga gi yu leki libisama. A verantwoording musu de. Ma sonten, sonten, a sweri, a yorka, a obia, toch, e go a libisama san a yorka of a sweri of a yorka e de na en tapu, e bari na en tapu, toch. Sonten, sonten den man e lasi en ini a fasi taki na leki te un kon makandra, dan un e taki, dan a no wani arki san trawan e taki, want san e taki na san a de. No. Te den sani dati e psa, dati wani taki, sonten, sonten, a sweri of a yorka teki abra a libisama en denki. Na san a e denki e meki a sani du. Bika sonten, sonten san e psa, yu abi son obia, sweri, yorka, wani du moro sani leki san den kan du. Want wan obia abi en sani tu taki a no man du. A sweri abi a sem sani, a yorka abi a sem sani. Te mi taki yorka, na sama san abi sweri leki yorka. Un ferstan mi bun. Want efu den kon mi gi yu a sani san wroko, son wroko, a obia, a sweri, a yorka no e du. Mi o taki gewoon sweri, dan un sabi na yorka nanga sweri. Wan libisma kan waka na yu tapu kon tu, dan te a kon tu, a sweri taki o bigin te a wroko dati yu no o du. A wroko dati yu no o fasi en. O taigi a sweri, a taigi yu, yu enke en asi, taki yu no o du a wroko. Ma dan a sma e kon now, dan a sma e bigin krei sani gi ala sortu sani taki disi. Ma now dan yu o begi na yorka, yu o begi a sweri, yu o begi a obia taki kon du, dan a obia o taigi yu taki no. Ma dan a poku e taki oké. Ma te a obia taki oké, no go ini en, omdat sanede, a obia sori a fesi kaba, a wroko no o teki. Èn efu yu go du en, problema o miti yu. Problema no miti, kande problema miti yu, èn problema miti den sma. Want sonten san o kosi, a sma kande te yu go wroko gi a famiri, kande wan fu den ini a famiri dede, de tapu ini kampu. Dan o fa? A dati o dati, a obia taigi yu taki, a sweri taigi yu taki, no du en, bika a sweri si a geval san kan pasa. Want dan efu a sani dati sa de, yere, ai, so wan sma dede ini a kampu, dan fu yu no si. A no ben man doro, a no doro, want libisma lobi taki a sani, a no doro, dan luku san psa. A no taki a sweri of a obia no doro. Ma na asi fu den no arki. Yu ferstan, brada sisa? A dido dido, frantwortu de na ala tu sei. Èn a de tu taki son sani no man du. Omdat sanede te son sani no man, a obia taki a sani no man du. Omdat sanede, a wroko fu a famiri dati, a densrefi mus du en. Densrefi mus du en. Yu kan taigi den taki waka so, waka so, waka du so, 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 ma yu no fasi en. Omdati mama problem. Mama problem, omdati ini son bere de taki furu sani pasa. Furu sani pasa, dan yu e libi den sani dati. Yu no wani go fasi en. Meki a famiri fasi en, meki a famiri du san den mus du. Yu ferstan, brada sisa? Èn dido dido, yu leki obia, leki sweri, yu mus sabi den sani dati. No go prei falek. No go prei dati yu man du ala sani. No prei taki yu na nana tata. No prei a sani dati. No prei en. No prei en. No prei taki yu a basi fu basi. Mi na basi fu basi. Mi na obia fu obia. Mi na gado fu gado. Mi na konfo fu konfo. Mi na tyiman fu tyiman. Mi na kaba fu kaba. Ma mi a no a nana tata. Ik ben dat niet. Dan yu no prei en. Dan yu no taki ala sani yu e du. No, a no ala sani. Mi, fa mi de ya, na san Titi taigi mi san mi kan du, èn san mi no kan du, a dati mi e du. Yu ferstan? Èn daarom yu e si taki den kwakzalvers, yu kan kon si wan kwakzalver gewoon plain uit, te yu go na a man, a man taki, ya, a wroko dati mi e du disi, dati, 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 ya, soso. A e lei. A e lei. Of te yu go na den kwakzalvers, den taigi yu taki, o, ai, mi si a kromanti, mi si a apuku, mi si a ingi, mi si a leba, mi si a aisa, san, mi si a fodu, o, mi si a dyuma kamra, o, mi si a kabra, o, ni. Te yu si den man disi, den sma disi e lon den mofo so. E taigi yu so, so, so. Wan luku no, mi o taigi wan sani. Te kon fu e sori ensrefi, den no e kon leki taki, ai, yu a wan kromanti, yu a wan ingi, yu a wan kantasi, yu a wan disi, dati. No, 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 a no e go so, brada sisa. A no e go so. Yu sabi, mi o taigi yu fa a sani e go, brada sisa. Tru. Te yu sidon fu e sori wan obiaman, toch, dan mi o sidon, dan mi o taigi yu taki so, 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 so. Dan mi o taki, ai, dan yu si kari si a lafu, yu ferstan, dan dyeme, dan luku dan taki. A ingi ben sori so, a watra ingi fu yu mma ben sori so, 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 so. Dati nanga dati, toch. Dan a sidon baka, dan yu aksi taki, efu a de so, efu a so, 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 yu ben si. Toch? Dan a sidon, dan kande a obia bigin taki nanga yu, taigi wantu sani. Dan plotseling a obia taki, hm! Fa fu a kromanti? Wan sani psa, brada sisa. Te yu si a obia e taki so, dati betekent na konfo fu a sma konkluderi nanga a obia. Ma no taki taki, a yu e kisi wan Kromanti, yu e kisi wan Apuku, yu e kisi wan Ingi, yu e kisi, no, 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 no. A no si neks. A e lei. Dati a de kwakzalvers, mensen. Die zijn de kwakzalvers. Èn di den sma disi un mus lon gwe. Na puur kwakzalvers. Mi kan taigi un 100% zijn kwakzalvers. Den alamala. Want a no e go so, a no so a e go. A no so den e kon felo na baka, a e kon direct, pup, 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 a e kon sori ensrefi gi yu. Dya obia, a no e go so. Lei. Lei, un mus lon gi den man disi, un mus lon gi den sma disi, den obia, den kwakzalvers disi. Want na den kwakzalvers disi e pori en, e pori en trutru. Mensen, mi o dringi wan tyusan even, ya. A den kwakzalvers disi e pori en. E meki yu lasi yu moni, e meki trawan lasi den moni. Trawan e lasi den heri moni san den spar. Èn un mus taigi den sma suma na den kwakzalvers. Yu sabi toch? Want a den man disi, a den sma disi san e gi konfo, pori nen, takru nen. Want te yu go na den man disi, dan a man o wasi wan Kromanti toch. Den man o wasi a Kromanti. Dan later yu yere taki, ei, wan probleem de. Dan yu o feni taki a Kromanti fu yu no du san a mus du, of disi dati, a no luku yu. Ma sonten, sonten, a no niti isi wan Kromanti, niti isi wan Kromanti e bari koko. Ma yu e hori en, dan yu e hori dan yu srefi taki na wan Kromanti yu go wasi, dan disi dati. Yu ferstan, brada sisa? Dan te un kan rui den sma disi uit, dan wi trutru sweri nanga obia, un kon makandra, un yepi unsrefi, poti sma tapu pasi. Dan mi denki o kon bun. Ma mi no sabi efu den wan san ben de bifo, den wan san ben de bifo, na so den ben wroko nanga densrefi ini pranasi. Èn son pranasi tide tide, mi no sabi, ma kande mi howpu taki yu san mopo a pranasi, yu go, èn dan te yu doro, yu taigi yu bari kondre taki mi doro, mi wani meki un luku wan sani gi mi taki den obia sama fu a pranasi, of den sma san abi konfo, san abi furu sabi, san konfo e bari na den ede, san kon makandra èn yepi yu, san yu kon aksi den fu yepi yu. Want dati na san a musu fu de. Ma na a eerste rei, a na fa yu doro dape, den man e bigin taigi san yu tyari go gi mi. Den man kan taigi taki san yu tyari gi a kondre, dati den man kan taigi, dati wani taki san yu tyari gi den konfo, den obia, den yorka, san yu tyari kon gi den. Na a teri den aksi yu dape. Ma no taki den taki, ai da, wan sowtu de tapu baka a sani tu buba. Of yu no, te yu kon tyari tu cognac, tu whisky, tu Crown, wan krabiri. Dan bori nyan tu. Dan a wroko no bigin ete ala. Next day te no, ma den man e taigi taki mi bigin tyari den sani dati kon gi yu. Sigaret. Dan wan bel mus ring na yu ede di taki, disi a law, disi e law. Disi na puur gek, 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 ala sani law dyaso. Ferstan, brada sisa? Omdat san ede, brada sisa, leki fa mi taki toch. Obia, sweri, na wan sani san unu san abi den, na wan sani san yu mus lobi. Je moet van het houden, yu mus lobi en. Want te yu no lobi en, dan yu no man du a wroko disi. Omdat san ede, na sowan libisma yu de fa bigin yu e kon, na sowan sma yu de fu yepi sma. Ma no kon taki, ai, mi o yepi yu, dan mi o langa yu anu, dan ini a tra anu, dan yu mus langa wan sani gi mi baka ini a tra anu fu mi. No, a no e go so. A no e go so, mensen. Ma wan sani un mus sabi, wan sani, te wi e go na wan obia sama, winsi na mi, un mus sabi altijd un mus teri a obia. Efu a wan luku, yu mus teri a obia fu a luku of fu a wroko san un gi en, yu mus teri en altijd. Want dati saide, dati na a tangi fu en san a e teki, èn a tangi fu en tu, a teri fu en tu, na te yu waka kon yu taki nanga en, dan yu e teri en na a fasi, yu ferstan, na dati. Maar un no mus denki taki yu e go na wan obia, dan fu wroko, fu du wan luku, dan yu go sidon, dan yu mus gi en 2000 omeni moni. No. Na san a obia e taki yu mus gi en, a dati yu mus abi, aksi, yu mus gi en. Moni o no aksi yu. Efu yu no man bai san a aksi, dan a o taki, oké, yu kan gi mi asi a moni, dan mi asi o du bai den sani gi en. Ma a asi musu bai, want a o srafu a asi efu a asi no bai den sani. En meeste geval, na sigara, wan dringi, wan pangi of wan nisa. Kande sonten a kan aksi wan tra sani, ma moro furu, ma altijd san a obia aksi na den sani fu en, en dringi, en sigara, of en sigaret, of en tabaka. Yu ferstan, a dati. Èn te a obia wroko gi yu, altijd gi tangi anga mofo, anga san a aksi. Yu ferstan. A no kan de taki a du a wroko gi yu, dan yu taki, a bun, a bun, dan mi o luku, no. Ba, grantangi, lespeki grani nanga sakafasi. Tide mi bo taki abra wan tra sani tu, ma a ten kon syatu, ma tra wiki mi bo taki abra en, abra san wan brada ben aksi mi, of wan sisa ben aksi mi fu taki abra en, bika furu sama san e libi na Sranan, san no man beheers a Sranan tongo, no sabi fa den mus waka, fa den mus waka miti den konfo fu densrefi. A pisi, a bigin anga a baka den no sabi. Dan tra wiki dan mi o taki abra dati, efu wan tra sani de san wan brada of sisa wani meki mi taki, un tyari kon gi mi na fesi, dan mi o taki abra dati. Omdat saide, a sani dati san a sisa fu a brada aksi mi, na wan belangrijk sani gi den wan san e kon, san no abi sabi fu densrefi. Èn san den no kisi na oso, omdat sonten, sonten mama, papa go a kerki, granmama disi dati, dan den no sabi fa den mus waka. Brada sisa, disi ben de a program A Konfo na wi sani. Mi e taigi un grantangi anga lespeki fasi. Mi e taigi den konfo fu unu grani, mi e gi den lespeki te na tata, di den waka kon tide fu poti den asi fu den, den pikin fu den, na fesi a radio, a tv, a laptop, a telefon, fu arki a program A Konfo na wi sani. Dan so dan mi o bari den sma na tapu YouTube, Facebook, san dape san mi kan leisi san waka kon, wan bigi odi nanga lespeki anga sakafasi. Dan yu abi Olivia Ibens, odi odi. Limburg, odi odi, lespeki grani anga sakafasi. August Favorus, odi odi. Jim Laurens dape, odi odi na Nederland kondre. Ricardo Baumgart, odi odi dape na Nederland kondre. Dusha Bless Bouta, odi odi. Ivan Webers, odi odi. GV Star, odi odi dape na Sranan kondre. Efu mi abi bun, Pat Ruby, odi odi, grani. Oh, no, no. Odi odi, grani nanga lespeki fasi. Dan wi e go doro na Jaro Fort, odi odi, lespeki, lespeki. Lespeki, lespeki, Marsha Huises, lespeki, John John dape na Izwala, moeder. Ricardo Bremi, Michelle, alamala san mi no kari, odi odi. Sheila Klas, odi odi, grani nanga lespeki nanga sakafasi. Louis Joy, I mean, okay. Joy Life of Labor of what it is, mi no man, sorry fu dati, is Louis, Lucena of Louis Lou, a e taki lawlaw, LOU, lawlaw, of fa, na Kiros Korsu dape, odi odi. Shell Bali, odi odi. Orlando Steinbach dape na ini België. A brada disi e bori leki. Ala sani san yu wani nyan, san yu wani dringi, yu kan kari a brada disi san, efu yu wani bestel, efu yu wani bori, efu yu abi wan feestje, a brada disi kan bori gi brada anga sisa. Zijn naam is Orlando Steinbach, a de tapu Facebook tu. Efu un go tapu Facebook, un skrifi a nen snel snel. Orlando Steinbach, dape na België. Hij is een grote kukruman, san e bori ala switi nyan, èn yu kan si den nyan san e bori, san e poti na Facebook, mensen. Marjorie Springer, pardon, odi odi. Lespeki, lespeki, lespeki. Even. Sabayo, pardon, kom dringi wan tra yara. Pardon, mensen. Sabayo, odi, odi. Letitia Goreng, odi, odi. Sheila Klas, odi, odi. Het gaat heel goed, heel goed, heel goed. Moi, moi, moi tori. Ala den sani san un e si tapu a foto dape, hè? A dia, den fowru, na san de mi kisi, mi go na wan presi, dan den ben de, dan mi meki den foto fu den. Zijn dingen san mi, den foto disi na mi srefi meki den foto disi, brada sisa. Florentine Bernstein, odi, odi, Freko, Freko, dape na ini Tata Kondre, Divine, odi, odi, Melon van der Veer, moeder, odi, odi, dape na Zwolle. Met vader, odi, odi. Milton Mercijver, odi, odi. Als ik het goed heb gesproken, maar sorry, mi no du en bun. Veldwijk, Georgine, odi, odi. Kathleen Phillips, Kathleen dape na ini België, nanga Patrick dape, Kathleen, Patrick dape in België. Odi, odi, fa fu yu sisa, ala sani switi, no wroko tranga yara. Want a sisa disi e wroko tranga baya. Wai. Weer Melan van der Veer, odi, odi. Meike Veldwijk, odi, odi. Sandra Hilverson, odi, odi, Sandra, ala sani switi. Diana Richards, odi, odi. King Moses, odi, odi. Ai go brada switi, of sisa. Giovanni Hector brada, odi, odi. Mensen, a brada disi e bori tu. Efu un si en nyan tapu Facebook, brada sisa. Ala dei a man abi wan switi sei, sorry, brada sisa. Moi, moi, moi. Josette Veer, odi, odi. Rinya Helen Nelstein, odi, odi. Diane Richard Weer, odi, odi. Ronald Banel, odi, odi. Nesta, Nesta, fa fu yu, ofa, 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 fa fu ala sani. Ma anga yu taki un bel wan leisi, langa un no taki. Ja, maar ik ga de tijd maken om u te bellen, dan gaan we praten, ja. Langa wi no yere fu yu. Anne Lijnpot, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi, lespeki. En dan hebben we Dure Kiki Manasse, odi, odi. Roosje Roos, odi, odi, dan weet ik wie dat is. Cynthia Garden, odi, odi. Moi tori. Henry Denan, odi, odi. Sranan, Sranan Uma, odi, odi. Oh, even terug. Karina Sama, Peetje, odi, odi. Lespeki, lespeki. Als ik het goed heb, is het Karen, efu mi abi en bun, efu na Karen dape na a masra fu en, Peter dape na ini Xinjiang, China kondre. Odi, odi. Siegfried Verband, odi, odi. Chani Koya, odi, odi. Wan lespeki dei, switi, switi tu. Moi, moi, moi. En dan hebben we Given Mona Lisa, odi, odi. Mayana Nana Ama, odi, odi. En dan hebben we Shirley Beauty, odi, odi. Fabian Zaid, odi, odi. Mildred Babel, odi, odi. Rosita Richard Cameron, odi, odi. Pat Ruby, odi, odi. Ja, bioracer, ze praat over bioracer, konfo nabi, oh, mi piki trawan, ja. Moi, moi. Given Mona Lisa weer, Robbie Morgenstar, odi, odi, respecti, en John Held, odi, odi. Mensen, dat zijn al die namen op Facebook of YouTube wat ik gezien heb. Kan de moro de, ma mi e bari un alamala san poti un nen dape, odi, odi, respecti, grani nanga sakafasi. Pardon, dit is het programma Akomfo na wi sani, mi, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Pardon. Mi pikin fu pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi un alamala dape pe un de, na Sranan kondre, na ini Europa. Mi e bari un wan bigi odi, èn mi e taki un grantangi di un kon teki a ten fu tide fu kon arki a programma Akomfo na wi sani. Mensen, un share a programma, un subscribe to a programma, èn gi mi a thumb up, mensen. Dati mi e aksi un nanga lespeki fasi. Mensen, weer eentje, weer, un no fergiti taki a radiostation san de, Akomfo na wi sani, is te beluisteren op, efu un go na, hoe kan het, fergiti, listen to my radio, is listen 2 radio, efu un type dati in, mi o poti en tapu Facebook, dan un kan go arki a programma dati is live te beluisteren, eenmaal 24 uur. Son leisi a e go uit de lucht, omdat serieus, efu a stroom vallen uit, Dan a e shut up, dan mi go baka kon restart ala sani baka over. Maar het is eenmaal 24 uur te luisteren. A konfo na wi sani, mi o luku fa a de, en dan mi o poti en tapu Facebook, dan we kunnen jullie gaan luisteren. Eenmaal 24, soso konfo poku a mi e play. Constant, helemaal. Efu wan dansi te un de na oso, un kan arki a radiostation disi, mensen. Mensen, ik groet wel. En het is vrij om te beluisteren. En mensen, ik groet jullie allemaal. En op wan bun dei, wan bun neti, wan bun bakana, wan bun mamanten, pe un de, mi e bari odi, respeki.